Mak itu hukum kito datang ke tempat wong sedekah. Idak katek undangan, hukumnyo haram. Ibu jangan kebiasaan ngajak-ngajak anak. Idak boleh. Tambah lagi budak tu digawak ke kantong asoy. Sakit buat ati wong. Yo, kalu keluargo dewek dak apo-apo. Ini sengajo ngembek rendang tigo iris, ayam tigo iris. Idak habis itu, Bu, sengajo dio. Kito ni perasaan lah, Bu. Makan tu ukur, kiro-kiro habis di baju tu. Men dak ado habis, janganlah. Ibu pikirlah, Bu. Kalu di Palembang ini ado 10 gedong, 10 gedong itu berisi, dalam satu gedong itu ado 100 iris rendang yang idak dimakan wong, berarti ado 1000 rendang yang terbuang di Palembang. Ini kan galak ngembek lebih rendang duo, rendang tigo, ayam. Kan mubazir. Nah, kalu misal sepiring itu ado sikok ayam, dalam undangan 500, 100 be, atau 50 be, 250 wong yang pacak makan menikmati ayam itu. Ikok lagi kadang sedekah gek banyak nian makan, inget-inget be lah. Iwak, ayam, daging, sudah. Ayam, daging, ado lagi opor, ado lagi gado-gado, ado lagi kari. Bingung pulo makan. Uji ibuku dulu, jernal arwahnyo lagi hidup. Taufik, kalu makan tu sikok-sikok, Nak. Misal ngembek malbi, nikmatilah dulu malbi. Kelar malbi, embek pulo ayam kecap. Jangan malbi masuk, ayam masuk. Rasonyo apo dio? Dak tahu lagi dio rasonyo. Sudah tu kapan makan ngembek nasi segalak-galaknyo penuh. Embek be dikit, cak kurang nambah. Jangan cak dak makan 12 tahun itu. Hah? Iyo, dak lemak, Bu, make Perancis tu. Lemak make hidangan tu lah. Kalu makan make Perancis, prasmanan tu, Bu, makan dak mikir ke wong. Kan wong di belakang kito, berejo lah kau. Kalu makan hidangan kan sambil ngawas, sambil nyengkem, sambil ngelirik. Ai, belum bibik ini. Nah, aku pulo ngelanjaknyo kayak dia belum. Pakai perasaan. Kito pergi kondangan tu, Bu, jangan idak bae makan tu, Bu. Ini idak nian, behoji, laju. Nah, ngembek ayam, ngembek nasi, ngembek pempek pulo, kue, laju. Kadang-kadang yang gawe model itu maaf 1000 kali. Wong mampu, Ibu. Kadang gek wong cak-cak beduit itu. Kito buntu ni, malu ngembek. Kalu keno, keno segak kagek. Dionyo beduit idak, tanpa malu, laju. Enak ya? Eh, kai kau enak ya. Enak ya masakannya. Saya mau nyicipin suami saya. Ya, nggak apa-apa, ambil aja. Alah, kaso rai kau. Ngapo sampai ke sano? Soal Jumat. Oh, budak kecik tadi, eh? Ngapo ngaca ke sano? Gara-gara apo ngaca ke sano? Hah? Oh, betino sembahyang Jumat. Nah. Oh, zikir tadi nah, zikir nangis tadi. Balik zikir nangis, pergi kondangan ngembek rendang, itu nah. Ya. Kemudian wa alla